Bismillahir Rohmanir Rohim. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Arfat Khan. Aijja buidbar, 25 tarík March 2020. Aijja foila cúrut hóbor ókkolor surhi. Mongdor uttore BGP r garit maimbum furiyóre tinzon fulicor zimmadar ókkol moijje. Arkanor Mingbya elakat Mog bagi de Bormar zalem militarir lorai fosad zulumot ekzon mori 15 zon zohóm faiye. Bormat korona vairas biyaraimma ekzon noya lot faiye de, ibá loi tinzon biyaraimma asé. BRAC BRAC-or torfóttu 2 lakor uore mukót dede mask ókkol toiyari cúru gorér, Rohingya refugee kemot modot foóñsar. Rohingya refugee kemot barkulor dhair modot gorá ókkol óilde ek ek karwai ókkol bon gorí Rohingya refugee ókkolor hañsé húciyarilla hókumote zanar. Aijjar hóboror kúlasa. 24 tarík March 2020-t Mongdor uttore binna 7 bazi bade Nechasong BGP ókkolor fulicor garire maimbum furai mara zoriya fulicor zimmadar ókkol tinzon moijje de yián hóbor ókkol mozin zana giyé. 6 lombor Nemrir Leira Kuirharir eçahottún gari diyan BGP ókkolor zimmadar ókkol Thanasau Jigaimjing Hawar Bilor uzu mitingot maze uçíbolla zadde ere Leira Kuirhali furai bade Zibing Song Ziyong Halir rastar mukót maze maimbum fura zoriya hás gorí gari ekkán bec lusan óiye, aró fulicor zimmadar Thaiying Mu Cotuya edde Duye ó 2 lombor fulicor daraga Miuzo u ar endilla tarar fúañti BGP r zimmadar Piuming tu ze gari solar ite só tinzon moijje de asé buli hókumotor zimmadar ókkole hóbor ókkolot zanaiye de asé. Mongdor Karaing Ócoremu U Suong e yó VOA t maze zanaiye de ere binna Mongdor uttore óiye de Nechasong BGP ókkolor garire furaiye de ere tinzon moijje hoódde yián sóiyi bade yó aró becabeci zohóm faiye de asé buli hoiye. Mogor Hondait torfóttu maijje de yiánore aij foijjonto zainne de nai buli hoiye de asé. Mongdor uttore becabeci Rohingya fara ókkol foijjonto 25 August 2017 bade nai fan háli fan óigiyoi de ere endilla maimbum ókkol furi gari lusan ór ar BGP zimmadar ókkol foijjonto moredde asé buli Rohingya refugee ókkol wafes zadde óile maimbum ókkol furiyóre endilla jane furai zaiboi hoi refugee ókkolor repatriationor uore dhorot ar sintat asé de ítara hoódde yó asé. BRAC BRAC-or torfóttu bana cúru goijjé Bangladecót 2 lakor uore foijjonto mukót dede mask ókkol ziín decóitta ókkololla óite Rohingya refugee kemot asé de refugee ókkololla toi aró bade ehón duniyair uore soredde korona vairas biyaram COVID-19 ottún basi fare fán karwai gorédde buli ar zoldi ói aibó de yiánore acá ummaitor sáñte BRAC-or Executive Director Asif Saleye hóbor ókkolot zanaiye de asé. Aró Koksbazar elakat asé de Rohingya refugee kemot BRAC BRAC-or torfóttun 8500 staff ókkol loiyóre ek ek zaga ókkolot húciyari ókkololla zanadde endilla duniyair uore saigiyoi de COVID biyaramottú basi fare fán Rohingya refugee kemot maze sabun ókkol óite oinno cisbis ókkol diye de asé buli hóbor ókkol mozin zana giyé. Bangladecór Rohingya refugee kemot mazé emarjensi zorurot ola karwai bade ar fottí ekkán karwai ókkol bon goijjé dé asé ehón duniyair uore soledde biyaramor zoriya. Rohingya refugee kem 34 gánot mazé bar kultún bidecítta ókkol goloiya óite insani modot goróiyar dhái ókkolore bon gorí diyé dé yián RRC torfóttun Mahbub Alom Talukdare Dhaka Tribune hóborot zanaiyé dé asé. Ehón aró bec manúic ókkol dolo de zaga ókkolot bon goijjé dé endilla bútore asé dé mosjid kessút mazé yó bon gorí diyé dé endilla ar refugee kemottún barmikká zaibolla ezazot no de saf goríyore zanai diyé dé kemot górot mazé tákibolla buli. Ar ek ek hospital ókkolot mazé toiyari tákiyore cúde kemot raconor zorurotolla edde ar dabai ocútolla karwai gorí faribó hoi ezazot di raikké dé yíano hoddin foijjonto sai zaibou dé endilla kessú din age Bangladecór Rohingya refugee kemot Indiyattú foóñiccé gái dé sair zon ola femlir bútore duwá Rohingya gura fuaindóttun alamot lagedde ítararé yó IOM hospitalot mazé dabai ocút gorédde buli hoiyé. Bangladecót mazé dukkót asé dé Rohingya refugee ókkole intanet no fai ehón duniyair uore saigiyói dé korona vairas biyaramor hálot ókkol zanite muckil óiye dé e mozin intanet kúli dibolla ek ek hóbor ókkolot zanadde endilla ar Arkanot lorai fosad zulum ókkol soledde ére bena husuri Rohingya ókkol óite ar lorai fosador mazé decóitta ókkol mori zargói dé ére Arkanot lorai zulum gorédde ére foijjonto Bormar hókumotor torfóttu aij foijjonto intanet kúli no de dé yíanot ek ek dorhás ókkol loiyóre intanet wafes kúli dibolla hóbor ókkolot zanaiyé diyó asé. Bormat mazé ehón korona vairas biyaraimma tin zon óigiyé gái buli Bormar Health Ministryr torfóttu nelai diyé dé statement mozin zana giyé. Bormat foila cúrut dui zonottú korona vairas biyaram lot faiyé buli 23 tarikor din zanai bade tar foddin arek zonottúno korona vairas biyaram lot faiyé dé asé hoi 24 tarikot mazé hóbor ókkolot zanaiyé dé asé. Ehón Bormat mazé korona vairas biyaram óiye dé ítara óiye dé bidecóttu góille gái dé ítara buli 23 tarikor din zanaiyé dé dui zonot mazé ek zon Amerikattú góille gái dé, arek zon óiye dé Englandottú góille gái dé. Tar foddin 24 tarikot zanaiyé dé ítiyo ódode Englandottún 21 tarik March 2020 mazé Bormat mazé góille gái dé buli ar ehón ítararé sira sira hospital ókkolot mazé elac gorér, dabai ocúk gorédde asé buli hóbor ókkolot zanaiyé dé asé. Arkanot Mogbagi edde Bormar zalem militari lorai fosad zulum ókkol soledde ére Mingbiya cóoror elahat Bormar militarir hókumotor torfóttu dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol plane loi óite edilla helikoptar loiyóre bum ókkol dhálar zoriya fara ókkolot mazé fori 16 zon zohóm fail. 16 zon zohóm fail dé ére bútottún uggúa gurafua mori giyé gói. Ehón gurafua ekzon mori aró 15 zon zohóm faiyé dé asé. Mogor lorai fosad zulum ókkol bon no óiye dé endilla ek dháir uore ek dháiye elzam lagaiyóre bum ókkol dháler, fara ókkolot mazé gór ókkol furer, atorafot mazé basi roiyé dé farailla ókkol fara eri gór óri zagói forer, aró bena hosúri decóitta ókkol zohóm fadde asé buli hóborot zanaiyé dé asé. 23 tarik March 2020 Bormar militarir hókumotor torfóttu Tadingza Shinlingwe goijjé dé ére Mogbagi e dháire bagi e dhái hísafe Bormat lorai fosad zulum ókkol gorédde oinno bagi dhái hátiyar dóijje dé dhái ókkolor dóil no bekanuni e dhái Bormar hókumotor uore bagawot gorédde buli hoi Arkanot soledde fosad zulum ókkolore hosúri bazai di bade Mogbagi e dháir torfóttuno Arkanot mazé lorai zulum ókkol bec ói aiccé dé yían hóbor ókkolot zanadde asé. Aró Bormar hókumotor torfóttu Pouma 6, Pouma kuek 5 mozin Mog bagi AA dhaire atonkuwadi dhai hísafe nosto nabud goríbar karwai loiyóre statementor sáñte elan gorí diyé dé yó asé. Mogor Bormar militarir hóboror Bumúcau Zoming Tunge bum dhaille helikoptarottún endilla plen loiyóre decóitta ókkolore larái zulum gorér hoódde yíanoré inkar gorí Mog bagi AA dhaiye goliyóre militari treninor gáñthit mazé lussani ókkol foóñsaiyé dé asé bóli, zere militarir eçahóttu 20 zon hañsáhañsí moijjé bóli AA dhair torfóttu nelai diyé dé statementot leikké dé endilla militariye Mog bagi AA dhai ókkol 300 hañsáhañsí zaga loiyóre fañssán zagattún larái fosad zulum gorí aiyér dé e mozin militarir torfóttuno zorurot maik juab di zar bóli hoódde asé. Bosóror uore Arkanot soledde Mog bagi AA edde Bormar zalem militarir larái fosad zulum ókkolor zoriya noiya IDP dukkíto ókkol boni ai baade din bodin mori zargói zohóm ola ókkol zetóto bec ór. Mogor Bormar militarir hókumotor torfóttu aij foijjonto Arkanor cántilla karwai goijjé dé nái bóli hóbor ókkol mozin zana giyé.